ṭhehnak hlamual kan ngainak caan si ding ih, Saya Piang Piang hnen ihsin si ding ih, cumi ṭheh ah khan ih sawmsal ṭul nawn lo khan Saya pa khan caan rong laksak cih dingin Bawiṭhim hmin in ka rong lo sawm cih. Thangṭhatnak hla thawn thazaang lak hlan dingah Khrih Keneh timi ka run hlan ding. Jesuh Khrih cu van hmuahhmuah ah ummi Pathian a si. Hmanseh leitlun duhdawt ruangah van hmun cu suahsan ih, hi lei harsatnak ram ah hmuhsuam zonzai phunkim tuar in, kan hranglam hmuar cu zaw in a keneh thlun dingah zohṭhim dingin um ih, harsatnak tuar ve dingah a kawhmi kan si. Khrih keneh thlun dingah Jesuh Khrih thawng hmangin mai hlawknak men lo zuamtu kan si ahcun, mai zong zuam a fehsan ih, i thlun seh Jesuh in a ti si. Harsa hmanseh Khrih keneh thlun cio si. Hi lei par ih a hnen lai ah dam lo vansang mi pawl beiseinak thawn an hnen rami hnemdamnak cu pe in, hmanseh maw tidamtu cu kan hrang natnak phunkim tuar in, a hrang damnak hawl lo in kan hrang a nun hlan in thih tiang in a tuar maw? Harsatnak tuar ve dingah a kawhmi kan si. Khrih keneh thlun dingah Jesuh Khrih thawng hmangin mai hlawknak men lo zuamtu kan si ahcun, mai zong zuam a fehsan ih, i thlun seh Jesuh in a ti si. Harsa hmanseh Khrih keneh thlun cio si. Zumtu hmaisang feh liam pawl cun Jesuh ih keneh thlun in kan hrang a nun hlantu Jesuh hrangah an nun an hlan. Mitthli tla le ṭap cing hi thlaici rawi vekpi hmanseh, lungawi in an kir leh ding, an fangtel cu keng in inn ah an kir sal ding. Harsatnak tuar ve dingah a kawhmi kan si. Khrih keneh thlun dingah Jesuh Khrih thawng hmangin mai hlawknak men lo zuamtu kan si ahcun, mai zong zuam a fehsan ih, i thlun seh Jesuh in a ti si. Harsa hmanseh Khrih keneh thlun cio si. Harsa hmanseh Khrih keneh thlun cio si. Pathian lo sunglawi seh. Amen. Le zan tinten hla taktak hmangin thazaang nun pe ṭheu ih lungawi um nasa. Le tikcu ka run hmang peh cih hngal mai ding ih tuizan caan khalah kan program ni Tuufano Crusade program a zan thumnak tiang hmang thei ding ih damcahnak in petu le tikcu caan ṭha sunglawi in san ih mi hiti hmuah in hruaikhawmtu kan Pathian a si vekin hmin thangṭhat ko seh. Amen. Tuizan caan run zuaitu nan zaten hitawk hmun ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in i cibai ka lo buk hai a si. Le kan tikcu kha Thuthang ṭha lamah kan fehter cih hngal mai ding ih, hi tuizan caan khalah thazaang kan hlawm awknak dingah Sam number 51, siarnak 10 le 11nak kha ka run siar ding ih, himi thu hmangin tuizan caan khalah a thar in thazaang kan la tlang leh sal ding si. Le Sam number 51, siarnak 10 le 11nak ka run siar ding. Maw Pathian, thinlung thiang ka sungah semter aw. Ka sungah a thar le a dikmi lungput run ret aw. Na umnak ihsin i dawi hram hlah awla, na Thlarau Thianghlim cu ka hnen ihsin la hram hlah aw. Ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Cule thlacamnak ka nei ta hrih ding. Kan Pathian nung Bawipa, kan lungawi tuizan caan khalah na zaangfahnak zarah kan program a zan thumnak kan hmang thei leh sal ih kan lungawi em em na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan program in hruai rero zo bangtukin tuah na ṭongkam hmangah, na ṭongkam hmangin tikcu le caan hmang tlang ding kan si ih, a simtu, a ngaitu nunram ah na Thiang Thlarau in hna ṭuan in, Bawipa na ṭongkam hmangin kan nunnak ah thazaang thar in pe fingfing ih kan nun in vehvai leh sal cio dingah na kut hnuah kan caan kan tikcu ziangkim kan lo hlan. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Le tuizan khalah a thiangmi lungthin timi thupi ih hmangin thazaang kan la tlang leh sal ding ih, zan hmaisa bik ah Sam number 51 a rawcan suahnak a dunglam thuanthu hmangin thazaang kan la tlang ih, mizan ah Sam 51 siarnak 1 ihsin ih 10 tiang ih a hlawm khawm zawngin thazaang kan la tlang ih, tuizan caan ah cun cang 10nak te le cang 11nak te ih sung hmangin a thar in thazaang ih la tlang leh sal ding kan si ti te kha hmaisa ka run rel sisehla, le a dunglam thuanthu tla kan rel zo ih ruangah rel nolh sal nawn lovin sungthu ah khan kan lut cih hngal mai ding ih, le cang 10nak kan ṭhumawknak bik kha David in Pathian hnenah, himi hi ziang kan ti ding, dil menmen si lovin thungai thlak ih David ih a dilmi a si ih, anmah grammar zawng cun imperative an ti, Pathian kha thungai thlak rori ih dil ngennak kha a si. Curuangah hin cang 10nak kan siar tikah hin David ih duhmi hi ziangha a si timi kha kan thei thei. David ih duhmi cu ziang so a si ti a si le khawn cu thinlung thiang neih lo len a dikmi lungput neih kha David ih duhmi a si ih, cumi cu Pathian hnenah a dilmi a si ti kha cang 10nak ah fiangten ih kan hmuh theimi si. Le a hmaisa ah thinlung thiang cu ziang so a si, a thiangmi thinlung cu ziang so a si timi kha hmaisa ka run rel ta ding ih, hitawk ih thinlung ti tikah hin hiti taksa ih kan sung ih a ummi Mirang pawl ih heart an timi operation khal tuah theih kan ti ka ti aw. Himi kha rel duhmi kha si lo hi, kan Lai ṭong khal in kha kha cu thin kan ti. Thinlung kan vun timi kha cun a himi kan taksa ih taksa ṭhen a sawhmi kha a si lo hi, minung kan sinak ih a ummi khami kha a relmi sawn kha si thinlung kan ti tikah. Curuangah hin a thiangmi thinlung timi ih a sawh duhmi cu ziang a si ti a si len, sual a hua ih a dikmi duhnak thinlung, sual hua ih a dikmi duhnak thinlung a si ih, cun a tluangtlammi thinlung, a tluangtlammi thinlung, a tluangtlammi vun ti tikah ziang ka ti ding, a heart with right motive an ti. Cumi cu thil pakhatkhat kan tuah ding tikah kan tuahnak san ziangso in tuahtertu, tuah dingin ziangso in turhnawhtu, ziangha tuah duhnak in neihtertu timi kha a thupi zet. Curuangah khan cumi kan thinlung ah khan a dikmi, a tluangtlammi lungput kan ti ka si ti aw. Cumi kha thinlung thiang timi ih a sawh duhmi khal a si ih, cun phundang zong kan rel si len khat hleilam ah cun, a thlarau lam zong kan rel si len thlarau thianghlim ih a ukmi thinlung ta kan ti kei cu. Culo len Sual hnakin Pathian a duh sawnmi thinlung, sual hnakin Pathian a hril sawnmi thinlung, cumi cu a thiangmi thinlung timi ih a kentelmi pawl, lo len a sawhkhih duhmi pawl kha an si. Curuangah hin David hin amai nunnak hi a thei em em ih, ziangruangah hi Saam a ngan ti khal kan rel zo ih, amah ah thinlung put a dik lomi, a borhhlawhmi, a ten ummi thinlung ihsin a irhsuakmi khan a lei taksa rori kha sualnak ih a hruai luh tikah Pathian a ṭahhnawh ih Pathian hnenah a dil ih, khativek si loin a thiangmi thinlung, sual a hua ih a dikmi duhtu thinlung, a tluangtlammi thinlung, Pathian a duh sawnmi thinlung kha David in a dilmi kha a si. Curuangah thinlung thiang timi cu ziang so si timi kha kan ruat buai thei. Curuangah thinlung thiang timi cu sual hua ih a dikmi a duhtu, a tluangtlammi thinlung, lo len Pathian a duh sawnmi thinlung, thlarau ih control mi, lo len thlarau ih ukmi thinlung tla kan ti thei ding. Curuangah hitawkah hin fiangten kan theih theimi cu thinlung thiang, lo len a thiangmi thinlung hi zo pawl lawngin an nei thei ti a si len, zumtu Pathian mi le fate pawl lawng ih kan neih theimi a si. Pathian tel loin himi thinlung thiang hi minung kan pianpi sinak hin a nei thei hrimhrim lo timi te khal hi run rel ka duh maw? Cuti ka ti tikah minung kan pianpi thinlung hi a ṭha lo tuk ih a ṭha pakhat hman a um lo ti duhnak lam kha si loin, mi ṭha taktak tla an um ve ko leidan ah, asinain Pathian mithmuh ih cohlan tlak khawp ih ṭha thei thinlung thiang hi minung kan pianpi ih kan lungput kan sinak hin a kengtel lo ih, thinlung thiang neih ding ahcun Pathian hi a ṭul a si, zumtu pawl lawng ih kan neih theimi a si timi te kha kan theih ding a ṭha. Cun hitawkah hin ka sungah hin thinlung thiang kha semter hram aw, tiah David in Pathian a dil tikah, hitawk ih semter timi ṭongfang a hmanmi hrimhrim hi a Hebru ahcun bara ti kha si ih, hitawk ih semter timi ṭongfang a hmanmi hi Pathian thawn lawng pehpar ih hmanmi ṭongfang a si. Curuangah hin David in Pathian hnenah khan thinlung thiang a sung ih semter ding ih a dil tikah Pathian hnaṭuannak liauliau, minung ih tuah thei lomi, minung ih pek thei lomi, Pathian thawn lawng ih a cang theimi kha David in a dil a si timi kha a ṭongfang hmanmi in fiangten kan thei thei. Hi ṭongfang hi ziangvek ah so a hman kan ti a si len, Pathian in a hmaisabik ah lei le van a semsuah. Yo, lei le van a semsuah, thil a sersiam, semsuahnak ṭongfang thawn a pehparmi a si ih, himi bara timi semsuah timi a hmannak a tlangpi bik cu ziang so si ti a si ahcun, um lo lak ihsin umter kha. A um lomi lak ihsin ra umter, a ra umter ih semsuah kha a rel duhmi kha si. Curuangah hin Pathian lawnglawng in a um lomi kha a umter thei. Lei le van khal hi thil um cia hmangin a tuahmi a si lo ih, a um lomi sung ihsin um seh a tinak ihsin a ra ummi an si. Khami ṭongfang kha a hman tikah thinlung thiang kan neihnak ding ahcun thinlung thiang hi Bawipa thawn lawngin a neih thei, Bawipa ih hnen lawng ihsin kan ngah thei. Thinlung thiang nei ding ahcun Pathian hnaṭuannak hi kan ṭul timi kha a ṭongfang hmanmi khal ihsin a fiangmi a si. Curuangah himi thinlung thiang timi kha cu zumtu pawl lawngin kan nei thei ti ih a hmaisa lam ih ka simnak khal kha si. Le zumtu pawl kan vanṭhat em emnak cu ziang a si ti a si len, kannih Jesuh Khrih a zumtu pawl cu thinlung thiang a neimi kan si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Cumi thinlung thiang cu ziang thawngin so kan neih kan ti a si le khan cu, kanmah ihsin a ra irhsuak ti lam si loin, Jesuh Khrih kan neih le ve tein kan sungah Thlarau Thianghlim a um ih, cui Thlarau Thianghlim hnaṭuannak thawngin kan thinlung ih kan khuaruahmi, kan thuruahmi pawl hi tuihlan vek si nawn loin, Pathian duh zawng, Pathian lam a hoimi, Pathian duh dan thawn a mil awmi ruahnak thinlung kan run nei. Cumi cu zumtu pawl lawng kan neih theimi a si. Zumtu in kan nei ti kha kan rel duh. Cucu kan van neih em emnak kha a si. Le zumtu kan si le vete hin minung kan sinak i kan pianthar hlan kan ti ke cu tio. Jesuh Khrih zumtu kan si hlan i mi iksiknak kan neihmi pawl, mi huatnak kan neihmi pawl, mi mitkemnak kan neihmi pawl, mi halhsiknak kan neihmi pawl, si lo maw? Cuvek hi kanmah um lai maw? Um lai e. Zumlotu pawl thinlung sung i a ummi ruahnak ṭha lo pawl hi zumtu kan sung khalah hin a um thluh lai. Curuangah zumtu kan danglamnak hi zumlotu pawl sung i a ummi kanmah i a um lo kha kan danglamnak a si lo hi. Ziangso kan danglamnak cu zumlotu pawl thinlung sung i a ummi kanmah a um ko nain kannih zumtu pawl cu cumi i tlunah Thlarau Thianghlim hnaṭuannak thawngin a thiangmi thinlung hi zumlotu pawl in an neih thei lomi, an neih tel lomi kan neih bet hi kan danglamnak si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah kan danglamnak kha zumlotu pawl i an neihmi kan neih lo kha kan danglamnak a si lo hi. Zumlotu pawl i neihmi kanmah um cing sin an neih lomi kan neih bet sawnmi kha kan danglamnak si. Le cumi thawn pehpar aw in Bible cang ṭhenkhat tete vun zoh sehla Filipi bung 1 cang 11nak ah, Filipi bung 1 cang 11nak ah ziangtin so a ti ti a si len, Jesuh Khrih lawng i pek theihmi ziaza ṭha taktak cu nan nunnak ah a khat ding i a ti. Siar duhsan cu Jesuh Khrih lawng i a pek theihmi ziaza ṭhatnak lo len, Jesuh Khrih thawng i kan ngahmi ziaza ṭhatnak, Bible ngan dang ahcun dingfelnak tla ti. Cucu zumtu pawl kan danglamnak, thinlung thiang kan neihmi thawn a pehpar awmi si. Curuangah Jesuh Khrih tel loin lo len Pathian tel loin thinlung thiang timi kan nei thei lo. Ziaza ṭha maw, thinlung thiang hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawn lawng i kan neih theimi a si timi te kha hinah hin run rel tel ka duh. Cuih sin Kuat 1 Korin bung 2 cang 16nak ah Paul in ziangtin ha ti? Kuat 1 Korin bung 2 cang 16nak ah hitin a ti: Sikhalsehla kannih cu Khrih thinlung neitu kan si. Kannih cu Khrih thinlung neitu kan si. Hitawk i Khrih thinlung neitu kan si a timi hi thinlung thiang hitawk i a relmi thawn a pehparmi thotho kha si. Ziangso Khrih thinlung cu? Khrih thinlung cu a dang a si cuang lo. Khrih thinlung cu hmaisalam i kan sim zo bangtuk khan sual a hua i diknak a duhmi thinlung, a tluangtlammi thinlung maw, thlarau i a ukmi thinlung lo len sual hnakin Pathian a duh sawnmi thinlung, cucu Khrih thinlung. Rel ding ahcun tampi a um ding, a rorah sawnmi cu tangdornak tla si thei maw, puarthau lonak a phunphun tla tampi a si thei. Culen Ezekiel bung 36 cang 26nak ah thukam hlun khalah ziangtin so a rak ti, ti a si ahcun, thinlung thar le nunnak thar ka lo pe ding. Lungto bang i a hakmi nan thinlung cu ka la ding i thinlung nemte ka lo pe ding a ti. Kha hitawk Bible cang ihsin kan hmuh theimi pawl cu hi bangtuk thinlung hi kanmah minung pianpi i kan neihmi thinlung i a um ciami si loin zumtu pawl lawng i kan neih theimi Pathian hnen ihsin kan ngahmi thinlung a si timi kha hiang Bible cang ihsin fiangten kan hmuh theimi si. Curuangah zumtu unau, Jesuh Khrih zumtu na si ahcun khawvel mi pawl i an neih ve lomi Khrih thinlung, thinlung thiang, thinlung thar a neitu na si ruangah mi vanṭha taktak na si. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Le hmaisa bik ah David nunnak ihsin fiangten kan hmuh theimi cu David i duhmi cu ziang so a si? Thinlung thiang neih ding kha a duhmi a si. Cui thinlung thiang cu minung pianpi ihsin a ummi a si lo ruangah Pathian hnenah thungai thlakin a dil, Bawipa in pek hram aw, tiah khan a ti. A umzia cu sual thil ṭha lo a tuah tikah hi thinlung thiangte nei leh sal ih hi thinlung thiang sawn hmang ih a nunnak kekar leh sal ding kha David in a duh ih Pathian hnenih a dilmi a si timi te kha hitawkah kan hmu thei. Curuangah thinlung thiang a dilnak in kan hmuh thei leh salmi cu ziang so a si? Nundan thiang nei a duh ti kha a fiang. Maw? Mi nupi va uire pi hniai hniai mi nundan si loin thinlung thiang a dilnak cun nundan thiang lo len nunnak thiang ih nun kha a duhnak kha a langsuakter a si. Timi kha hmaisabik ah David ih duhnak kha kan run rel sisehla, David cun ziang a duh ti a si len thinlung thiang ngah kha a duh ih Pathian hnenah a dil. A pahnihnak ah David ih thupitmi kan van zoh ding. David ih thupitmi ziang a si ti a si len sunglam ziaza. Sunglam ziaza kha David in thupi takin a ret. Cuti ti ruangah lenglam ziaza, lenglam nundan kha David in a daithlan ti lam si loin lenglam ziaza tlunah khan lenglam ziaza hlan ih hna a ṭuan hmaisa ṭheutu sunglam ziaza kha David in a thupi timi kha hitawkah hin fiangtein kan hmuh theimi si. Curuangah thinlung thar ka sungah semter awla, a dikmi lungput i neihter hram aw tiah Pathian hnenah khan a dil. Le himi thawn pehpar aw in sunglam ziaza ṭhat lo len lungput dik neih timi hi a thupi zet. Minung sinak in kan tuahmi cu thil ṭha tla a si men thei. Asinain thil ṭha kan tuahmi kha lungput dik lo len sunglam ziaza thiangte thawi kan tuahmi a si lo ahcun Pathian lungawinak hi tling cuang lo. Farasi pawl hi an fel tak ih thil ṭha khal an tuah ih, asinain ziang ruangah so an parah hin Jesuh Khrih hi a lungawi ṭheu lo kan ti si len, an tuahmi cu a ṭha nain an tuahnak san, an thinlung put, Mirang van san ve kha nang sila motive maw, thil ṭha tuahtertu an tuahnak san kha a dik lo ruangah Jesuh Khrih in ziangtik hmanah Farasi pawl hi a lawm dah lo. Curuangah hin thil kan tuahmi hi a thupit rualrual in, lenglam kan nunnak ih a langsuakmi hi a thupit rualrual in, sunglam kan ziaza, kan thinlung put khal hi a thupi em em. Cumi cu David in a thupit timi kha kan hmu thei. Le Pathian cu kan lenglam zohtu Pathian lawng si loin sunglam zohtu Pathian a sinak hi i Bible ah tampi kan hmu thei. Le hitin ka run rel sal ding ih Pathian hi sunglam zohtu a si, sunglam kan lungput tla thupittu a si. Khawm hi a ṭha maw kan ti si len, khawm hi a ṭha e. Asinain ziang ruangah so kan khawm timi hi a thupi lala. Yo, mi ṭhenkhat hi cu Pathian duhnak ruangih va khawm hrimhrim si loin, mi in thlarau mi in ti seh, lo len mi in khawm thei in ti seh ti ih minung lam hngalhngawnnak le mi ih sunloih ding beisei ih khawm hi um thei si. A va khawm kha a ṭha maw? Ṭha. Asinain a khawmnak san, a thinlung put kha a dik maw kan ti si len, dik lo. Khami kha a thupi zet. Curuangah hin kan tuahmi a dik tlunah kan tuahnak san kan lungput kha a dik ding thupi. Ziang ruangah so kan khawm? Kan fala rak khawm ruangah kan khawm tla si men thei tio. Kan tlangval a khawm ruangah, kan hmuak phahnak ah ti khawm menmen kan si pang a tla cun a ṭha ve ko nain a ṭha zik tluk lo men thei tio. Curuangah hin thil kan tuahmi tlunah kan tuahnak lungput hi a thupi em em. Kawhhran ah pek tla a ṭha maw? Pathian hi sumpai pek a ṭha maw? Ṭha i. Asinain mi ṭhenkhat cu biakinn ih sum le pai an thawh tikah ziang so an duhsan ṭheu? Tuihnu kawhhran hruaitu an hril a si len ka tlinnak dingah lo, si lo sawm, sinak ṭha ngah theinak dingah ti vek ih a rak tuahtu khal hi an rak um thotho ho kho. kawhhran sung khalah hin maw, mak ngaingai cuvek kha thil rak um thei zet a si. A hleice in kawhhran sung ih hril awk vek a nai len, thil ṭha tuah ciamco si lo maw? Kan va tuahmi cu a ṭha ko nain kan tuahnak lungput kha Bawipa ih lungawi zawng a si lo thei. Cun David cun sunglam ziaza hi a thupit zia hitawk ih Pathian hnenih a dilmi sin kan hmu theimi si. Le Samuel uk khatnak bung 16 cang 7nak ah ziangtin saw ti ti a si len, Pathian in hitin a ti, "Milai cun a lenglam thil nan zoh, kei cun an thinlung ka zoh a si," tiah a ti. Pathian in a lenglam a thupit lo a si lo ih, a lenglam hlanah sunglam zoh hmaisa ṭheutu Pathian a si. "Minung cun a lenglam thil nan zoh, kei cun thinlung ka zoh," tiah khan a ti. Marka bung 7 cang 6nak ah ziangtin ha ti ti a si len, Pathian in hi minung pawl hin an ṭongkam lawngin in upat, an thinlung cu ka hnen ihsin a hlat ngaingai a si. Ṭongka lawng ih upat, ṭongka lawng ih cawimawi, thinlung cu Pathian hnen ihsin hla zet a um thei. Cumi in Pathian a ti lungawi ban maw, ban hlah. Minung mithmuh ahcun an thil tuahmi a ṭha maw, ṭha. Sinain Bawipa ih lungawinak kha tling lo. Cun lungput dik timi hi thupitnak si. Le Baibal cang pakhat tein ka run siar leh sal ta ding. Marka bung 7 cang 20 ihsin cang 23 ah, a nganah khan a fiang pa mi sim tlukin a siar in ka run siar mai ding. Jesuh in hitin a ti, "Mi a baltertu ngaingai cu a sunglam ihsin a suakmi an si. Ziangahtile ṭhat lonak a tuahtertu ruahnak ṭha lo pawl cu minung sunglam ihsin a suakmi an si. Nupa sualnak, rukruk, mithah, ṭaangṭawm sualnak, duhham, thil siava dangdang tuah, mibum, a mawi lo zetmi thil sual tuah, iksik, mi simsiat, puarthau le aatthlakza thil tuahnak, hi thil siava pawl hi minung thinlung sung ihsin a suakmi an si ih hi pawl hin mi a balter a si." Jesuh in himi a sim tikah ziang ruangah so a sim kan ti a si le khan cu, Jesuh dungthluntu pawl kha kut kholh lo ih rawl an ei kha Farasi pawl in an soisel. Ziang ruangah dungthluntu pawl kut kholh lo in rawl an ei? Anmai pupa dan khan pahbal. Cumi thu ah Jesuh in himi a sim a si. Himi sin a fiang em em cu ziang so a si? Farasi pawl in lenglam tuah ṭhatnak, lenglam a langtlang kha thupi zet ih an ruah rero lai ah Jesuh cun sunglam hi a ret thupi hmaisa timi kha fiang tein kan hmuh theimi si. Curuangah David in sunglam ziaza a ngai thupi. Zakia nunnak hi kan hmuh theimi cu Zakia hi mi duham tak a si ih, mi lian zet a si ih, mi lian zet a sinak san khal hi siahkhawngtu a si ruangah a si. Siahkhawngtu pawl cu tlunlam in fang 10 nan khawng ding ti len 20 khawng, fang 10 cu mah ih lak, cuti vek ih a tuahtu pawl an si ih, Zakia khal hi himi ruang ih mi lian a si ko ding. Mi a hmuh tinten anih cun a thinlung sung ih a langmi cu ziangtin so ka ngah ding, ziangzat kha ka ngah thei ding, ka hlawh ding timi kha thinlung ih um bikmi si. Asinain a inn ah Jesuh Khrih in a thlen cil ih Jesuh Khrih thawngin rundamnak a co ve tein ziangtin so ka ngah ding timi lungput a neihmi lawng si nawn loin ka neihmi hrekkhat cu farah harsa pawl ka pe thlang ding a ti. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cui lungput cu zumtu, Jesuh Khrih a zumtu pawl lawng kan neih theimi si. Ka sim bang ka nawn leh sal ding. Zumlotu pawl ih an neihmi kan neih tlunah a dang kan neih betmi kha zumtu kan danglamnak a si. Jesuh Khrih kan neih ve tein tuihlan ih kan duh dah lomi khal kan duh ṭheu ih, tuihlan ih kan rak duh zetmi khal kan hua ṭheu ih, Pathian duh zawng in duhpiter vivo ih, Pathian huat zawng in huater vivotu thinlung hi zumtu pawl in kan neihmi si. Bawipa ih hmin sunglawi neh seh. Mizan ah kan singer in hla in saksak ih, mizan ih sermon mi thawn khal pehpar zet, tuizan khal ka run nolh sal ding. Na duhmi duhtu, na huami hua biktu i siter hram aw tiah nizan ah singer Saya Piangpiang a run sak i cucu thinlung thiang kan timi cu a si ko. Maw? Pathian duhmi duh, Pathian huatmi hua theitu cucu Jesuh Khrih a neitu zumtu pawl lawng kan neihmi si tite kha ka run rel duh. Paul in ziangtin ha rak sim ti a si le khon cu kuat khat Korin bung 4 cang 4nak ah hitin a ti, "Ka thinlung muril hi a thiang a si," a ti. Maw? "Ka thinlung muril hi a thiang a si, sikhalsehla a thiang ka ti tikah ka sual lo tinak a si lo. Ka parih thuṭhennak a tuah ding, a tuahtu ding ngaingai cu Bawipa a si." Ka run siar duhsan cu ka thinlung muril hi a thiang a si. Sikhalsehla a thiang ka ti tikah ka sual lo tinak a si lo a ti. Paul in a sim duhmi cu sualnak ka nei lo, sualnak ka tuah lo timi kha a sim duhmi si lo. Minung a si vekin Paul hi a famkim ve lo. Amah lawngte a thil tuahmi hi lungput thiang, thinlung thiang tein hrokhrawlnak tel rih lo te i a tuahmi a si zia kha a rel duhnak, a rel duhsannak kha a si. Cun zumtu nitin kan nunnak ah thil kan tuahmi hi a ṭhat ding a thupi, cumi rualin kan tuahnak san kan lungput khal hi a ṭhat tel ding, a thian tel ding kha a thupi. Cun a pakhatnak ah David ti duhmi cu ziang so si, thinlung thiang te neih a duh. David i thupitermi cu ziang so si, sunglam ziaza kha thupi takin a ret. Zumtu khal himi hi kan thupi ding a thupi. Ngaingai tein kan ti si len kan sunglam ziaza tiang tongban ih in zirhtu cu Pathian thu a si, lo len Jesuh Khrih a si. Leidan ah cun maw lenglam ziaza ṭha lo hi cu palik tla nan do ve hau kho, ralkap tla nan do ve hau kho, cozah tla nan do dan si lo sawm, misual mi ṭha lo pawl an kai thawng an tla, an hrem cawhkuannak an pek. Nain Pathian thu cu kan lenglam ziaza, kan lenglam ih a langmi cin lawng si loin kan sunglam, kan thinlung put, kan sung muril tiang a thambantu le a buaipitu le thupi a rettu Pathian thu a si timi te kha kan theih dingah a ṭha. Le pathumnak le a netnak ah David ih phanmi maw? David ih phanmi cu ziang a si ti a si len cang 11nak hi kan siarmi ah khan kan hmu thei. Cang 11nak ah ziangtin so a ti, ka run siar nolh sal ding. Na umnak ihsin i dawi hram hlah awla na Thlarau Thianghlim cu ka hnen ihsin la hram hlah aw. Hitawkah David ih phanmi cu ziang a si ti a si len Pathian ih hoisanmi a si ding hi David in a phang tuk. Pathian ih hoisanmi, Pathian ih dungtunmi, Pathian ih tlansanmi, Pathian ih fehsanmi a si ding hi David in a phang tuk. Ziang ruangah ti a si le khan cu David in fiang tein a theihmi cu Bawipa tel lo cun zianghman kan si lo timi hi David in fiang tukin a theihmi kha a si. Le Saul ih nunnak hi David in a thei fiang ve em em ih, Samuel ukhatnak bung 16 cang 14 kan ziang so kan hmuh thei ti si len Saul cu Bawipa ih thlarau in a suahsan maw? Bawipa ih thlarau in a suahsan tikah Saul ih thuanthu vun siar awla ral a neh ti khal hmuh ding pakhat hman a um nawn lo ih, cu lawng hman si loin a nunnak ah buainak in a khat. Khuasia khuavang in an luh nawh, a nunnak cu buainak hi reng khat. Saul siangpahrangpi Bawipa ih thlarau in a suahsan cun siangpahrang si man a um nawn lo, zianghman a si lo. Thuṭhentu bung 16 cang 20nak ah ziang kan hmu thei? Samson cu Bawipa in a fehsan. Bawipa in a fehsan tikah cun ziang a cang? A ral pawl in olten an rawk ai ih a mit an phorhsak si. Cun Samuel ukhatnak bung 4 cang 21, cang 22nak ah Israel pawl ziang kan hmu thei ti a si len Pathian sunlawinak in Israel mi pawl kha a tlansan. A tlansan tikah cun an ral hmaiah ziang tinak hman an si lo. An ral pawl in olten an neh mai. Cun Ezekiel bung 11 cang 22 ihsin cang 23 ah kan hmuh thei lehsalmi cu Solomon ih temple. Israel mi pawl sualnak ih ruangah Bawipa ih sunlawinak in Solomon ih ṭempal cu a suahsan tikah cun khatluk ih an urhsunmi le an upatmi, an sunsakmi Solomon ṭempal pi cu ziangah a cang? Hnawmhne men ah a cang a si kha. Cun Mipum Siarnak bung 14 cang 42nak ah Israel mi pawl thu ah ziangtin a ti? Bawipa tel loin Israel mi pawl cu ral do dingin an feh thotho. Maw? Moses in feh duh hlah uh, Bawipa in a lo telpi lo ding a ti ko nain an va feh thotho tikah cun ziang so cang? Amalek mi le Kanaan mi pawl in an rak nuai ciamco a si kha. Sim duhmi cu David ih phanmi cu Bawipa ih hoisanmi, Bawipa ih fehsanmi si ding hi a phang tuk. Ziang ruah ti si len Pathian ih hoisanmi, Pathian ih fehsanmi minung hi ziang tinak hmanh an si nawn lo. Curuangah hlawhtlinnak kan ngahmi pawl si lo sawm, kan nunnak ih thil ṭha a langsuakmi pawl hi ziang ruangah so an rak si kan ti si len, Bawipa ih in umpit ruangah, Bawipa ih ruangah hlawhtlinnak kan ngah ih, Bawipa ih ruangah tu dinhmun kan thlen theinak san khal si. In sunglawi sin ko seh. Curuangah Pathian a tel lo si ahcun ziang tinak hman kan si lo. Tuihsun ni ih Bawipa ih hman zetmi, mi ropi kan uar zetmi pawl khal hi maw, Pathian duh lo zawng in an nung ih Pathian a dungtun a si ahcun ziang tinak hman an si lo. Minung in ṭan la mengmang khal sehla, Pathian ih in umpit lo si ahcun zero kan si timi hi fiang tukin kan hmu thei. Ih John Blanchard cun ziangtin ha ti ti a si le khan cu, minung tel loin Pathian cu Pathian a si thotho. Minung tel loin Pathian ih ropitnak le thil ti theinak hi pakhat hman a kiam lo. Asinain Pathian tel loin minung cu zianghman lo men kan si, a ti. A va dik ve tiah no. Kannih minung hin Pathian hi kan va ti ropi bet lo. Pathian hi kan cakter bet lo. Pathian sinak hi nasa sinsin ah kan va tuah bet lo. Pathian cu a si khen in a si ih a ropi, ziang hmuah duh vekin a tuah thei thluh. Kan tel lo khalin Pathian cu Pathian a si vek cekcin a sinak danglam lo. Sinain minung cu Pathian tel lo cun thuphan, zianghman lo men, laktlak lo men kan si timi hi David in fiang tukin a theih ruangah Bawipa ih fehsanmi, hoisanmi si ding khi a phang tuk ih, na thlarau cu ka hnen ihsin la hram hlah aw, tiah Pathian hi a dil a si. Cuti vekin Pathian ih a dil vekin Pathian khal in a tlansan lo ih David hi a thuam ṭha timi hi a dunglam thuanthu kan siar peh tikah kan hmu thei. Le David in ziangti tlukin Pathian hlawhtlinnak a ngahmi pawl le a khai dinhmun ih a din theimi pawl hi Bawipa ih ruangah a si zia a theih feng kan ti si le kan cu. Samuel uk hnihnak bung 5 cang 12nak ah hitin a ti: David Israel le Judah siangpahrang dinhmun ih a vung din tikih a ṭong suahmi cu ziang so si ti a si len. Curuangah Israel siangpahrang ah Bawipa Pathian in i nemhnget zo. Bawipa Pathian in i nemhnget zo. Amah nemhngettu siangpahrang ih totertu hi Pathian a si ti a thei. Cun ziang a ti lai? Ti le a minung Israel pawl ih ruangah a minung a ti. Hitawk ih a minung a timi Israel mi pawl a si ih, Israel mipi pawl hi kei ih minung an si lo, Bawipa ih minung an si ti khal David in fiang tukin a thei ih, ziang a ti, a uknak cu a ṭhanter, David ih uknak ṭhangtertu khal Pathian a si ti a thei fiang maw? Ti kha David in a thei fiang a si, tiah khan kuat hnih ti, Samuel uk hnihnak bung 5 cang 12nak ah amah David rori ih thuhla ih kan hmuh theimi kha si. Le curuangah David hin Bawipa ih ruangah hi dinhmun ka ding, Pathian tel lo cun zianghman ka si lo timi kha a theih feng tuk ih ruangah Bawipa ih hoisanmi si, Bawipa ih dungtunmi si hi a phang ngaingai. Zumtu unau, hitawk zawn ah tawi taktein thazaang ka run pe ta ding. Pathian hmaika ih kan nundan fimkhur, thinlung thiang kan nei ih lungput dikte thawi a huatmi hua ih a duhmi duh ih amai duh dan vek ih ke kan kar hi a thupit dan zia cu ziang hrangah a si ti ahcun Pathian duh lo zawng in kan nung ih Pathian in in dungtun ih in hoisan tikah cun maw, khuitawk ram khalah feh awla, ziangvek kuli khal hlawh awla, ziangvek pi le pu ṭha khal nei awla, ziangvek hnaṭuan khal ṭuan khal awla, Pathian tel lo in hlawhtlinnak hi na ngah lamlam cuang lo ding ti run rel ka duh. Curuangah ziangtinkim kan tuah, kan ṭuan, kan thamnak khalah hin hlawhtlinnak kan ngahmi pawl, hmuingilnak kan ngahmi pawl hmuahhmuah hi Bawipa ih ruangah hauh an si. Kan parah a lungawi lo ih in hoisan pang a si ahcun maw, kan neih ciami pawl khal mitṭhep karah a duh le sibawi a pe thluh kei, a duh le rukruk hmang a pe thluh kei, a duh le damiah tla a pe kei, kan neihmi liangliang pawl hi voi le khat ah Pathian a sem hlo thluh thei. Cu lawng hman si loin ṭuan rero cing si in mi teimak zat teima, mi ṭuan zat ṭuan, mi thawhzin tlukin tho zing, mi bantlai tlukin bangtlai thotho, mi ṭuan tluk ih ṭuan rero cing si in hlawhtling thei remrem cuang loin na um ding, kan um ding. Curuangah zumtu kan nunnak uluk a thupitnak cu lei kan dam sungah Bawipa ih mithmai ṭha ngah timi a thupi tuk. Cuih Pathian mithmai ṭha cu kan nundan ih zirin kan ngah thei, kan ngah lo theimi kha si. Curuangah David ih dilnak au aw ihsin a thar in kan zir tlang kei uh. David ih duhmi cu ziang so si? Thinlung thiang neih kha a duh. David ih thupitmi cu ziang so si? A lenglam langnak lawng si loin sunglam hrimhrim ih Pathian ih cohlan tlak lungput dik, ziaza dik neih ding kha David in thupi a ret. Cumi lawng hman si loin Pathian ih hoisanmi, Pathian ih tlansanmi si ding hi a phang tuk. Ka hnen ihsin na Thlarau Thianghlim khal hi la hram hlah aw, tiah Pathian hnenah hin a dil a si. Cucu tuizan caan ah thazaang kan hlawm awk theimi sisehla, Pathian in kan zate hrangah a thar in mal in sawmsak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Amen. Saya parah tampi lungawinak kan nei ih, kan rak hlawkpi cio ding ti khal zumnak ka nei ih, hmailam caan rawngbawlnak zalam tluan ah khal, Pathian in thlarau hlo tampi kaisuak tuah lo hmang vivo hram seh. Ih, tuah cun, Saya Piangpiang hnen ihsin thangṭhatnak hla mawi kan ngainak caan si ding ih, cumi ṭheh ah khan, thuthantu ding U Solo khan, thu in rung thansak cih dingin ka run lo sawm cih. Thangṭhatnak hla thawn thazaang lak tlang leh dingah Na Hnen Lawngah timi ka run hlan ding. Ka hna i nganter, ka lamṭangtu Bawipa a si. Ka ral pawl hmaiah cabuai i hunsak, ka ṭhatnak ding khua in khansak. Kei ka hrangah cun Bawipa i hnen i um hi a ṭha bik e, hmun dang aiin a ban thatsak ka nomnak kumkhua na um. Ka duh bikmi Bawipa na hnen lawngah. Mit hmuh theimi cu rei lo te ah a siahrang bik a mawinak thawn Runtu Jesuh ka Bawipa lawng catuan dai ding um sun a si. Kei ka hrangah cun Bawipa i hnen i um hi a ṭha te hman seh. Runtu Jesuh ka Bawipa cun ka palhnak hmuah in ngaidam ṭheh. Kei ka hrangah cun Bawipa i hnen i um hi a ṭha bik e, hmun dang aiin a bang thacak a nomnak kumkhua a um. Ka duh bikmi Bawipa na hnen lawngah kei ka hrangah cun Bawipa i hnen i um hi a ṭha bik e, hmun dang aiin a bang thacak a nomnak kumkhua a um. Ka duh bikmi Bawipa na hnen lawngah, ka duh bikmi Bawipa na hnen lawngah. Pathian lo sunglawi seh. Amen.